Des mots suspendus. Bonjour, je suis Jonathan Nguyen et je vous propose une expérience hors du temps pour découvrir mes créations littéraires suspendues à mes lèvres. Dans l'épisode d'aujourd'hui, je souhaite renouer avec l'une des missions fondamentales du podcast Des mots suspendus. Donner voix aux invisibles et donner à entendre leur vérité. J'ai à cœur de vous faire ressentir ce que vit tout un peuple, en ce moment et depuis des décennies. Ce poème-récit empathique nourri de témoignages porte sur le peuple palestinien. J'ai bon espoir qu'il portera loin sa voix et qu'il contribuera à ouvrir de nouvelles voies de passage par les mots, car c'est là, il me semble, le rôle de la poésie. Bonne écoute. Me voici à l'orée bourdonnante de la nuit. Comme chaque soir, la veilleuse est allumée, immense phare sans faille dans les ténèbres qui font tanguer le monde du dehors. Sans cette lumière qui chasse les ombres, j'ai peur que les cauchemars réapparaissent. Ce soir-là, je me demande le cœur serré, si comme moi les autres enfants ont peur aussi, si comme moi ils attendent que passe l'orage. J'implore celui qui m'apparaît par moments, celui qui sans un mot s'assoit sur mon lit, celui dont je ne distingue pas les traits, car ils sont si lumineux que j'en suis ébloui. Petite fille, il est l'heure de dormir. Chuchote alors la caresse de velours. Me voilà emmitouflée dans ma couette comme dans un manteau de cérémonie, prête pour le grand départ imminent, prête à embrasser le sommeil attendri, prête à lever les voiles et à lever le camp, pour un voyage sous les meilleurs auspices. Il est des lieux où je ne peux me rendre. C'est une terre millénaire qui n'est pas un pays et dont l'histoire a gommé les contours. C'est un petit bout de terre impalpable qui pourtant hante tous les esprits, les langues imprudentes, les fébriles haussements d'épaules, les regards pâles qui se détournent. C'est chez mes parents et pourtant ils n'ont pas le droit de s'y rendre. Même après un décès, raison impérieuse, ils reçurent une fin de non-recevoir. Les bras leur en tombèrent d'impuissance. Que faire quand l'injustice nous prend à la gorge, quand on ne peut même plus pleurer nos morts, quand la dignité ploie sous les coups du sort? C'est chez moi et c'est en moi à la fois, un feu ardent qui jamais ne s'éteint, mais qui à tout instant menace de s'embraser. C'est chez moi et c'est en moi à la fois, pourtant c'est une partie manquante qui s'est éparpillée aux quatre coins du monde, 1000 morceaux d'exil à recoller, impossibles fragments à rapatrier. C'est chez moi et c'est en moi à la fois. Je n'ai jamais foulé ce sol de mes pieds et je ne le vois que les yeux fermés. Pourtant, il irrigue les racines de mon être par les profondes mémoires de mes ancêtres. Lorsqu'elle remonte comme une éruption, ça tremble, ça hurle, ça déborde. Un maelstrom qui me somme d'écouter. Alors, ce chez moi, je l'appelle de tous mes vœux. Je m'y glisse dans mes rêves silencieux, porté par la douce brise de la liberté. Il est des lieux que je visite dans mes rêves. Après un voyage turbulent mais instantané, voici enfin la terre retrouvée devant moi. Ici, les frontières barbelées n'ont aucune prise et les checkpoints sont vite balayés. Ici, les lois du monde ordinaire n'existent pas. Je vois le temps
qui soudain s'abandonne à la langueur d'une sieste au passé. Je vois le silence fleurir à perte de vue et se répandre sur les champs d'oliviers, gardiens muets des villages endormis. Je vois les fleurs blanches des amandiers qui triomphent de la rudesse de l'hiver et les coquelicots à l'éclat rouge vif qui éclaboussent les champs étourdis. Je vois les maisons aux pierres ancestrales, nichées au cœur des montagnes, derniers espoirs, dernières murailles. Et lorsque je les caresse de mes petites mains, je ressens les secousses de l'histoire jusque dans mes entrailles. Il est des trésors que je goûte dans mes rêves. Ce sont de secrets et délicieux paradis aux saveurs plus intenses que la réalité. Il y a l'arôme du café arabe fumé. Au dire de l'écrivain Mahmoud Darwish, c'est une aube vierge et silencieuse qui ne supporte le moindre bruit. Il y a le parfum rafraîchissant du jasmin, ce don de Dieu qui couvre les murs et qui sature l'air de notes enivrantes pour mettre en sourdine de tristes refrains. Il y a aussi le goût du za'atar sur les galettes de pain, savant mélange des herbes et du sumac dégusté auprès des marchands ambulants. Mais il y a surtout le goût râpeux de la terre, le goût râpeux de ma terre. Cette fastueuse moisson d'automne battue par des vents contraires et labourée par la sueur et les larmes. Je voudrais m'y rouler, je voudrais m'en imprégner, comme d'une armure, comme d'une parure, pour ne jamais l'oublier. Il est des noms que j'entends dans mes rêves. J'entends Jéricho, la ville des palmiers aux sources et aux cultures abondantes, qui insuffle l'histoire depuis 9000 ans. Puis ma tête est bombardée d'endroits, Naplouse, Hébron, Bethléem, Jénine, Ramallah. J'entends aussi Gaza, un nom qui brûle les lèvres et qui laisse les oreilles abasourdies. Devant ces villes aux soupirs inconnus dont les supplications me parviennent, mon petit cœur déjà grand se serre. Il est d'autres noms que j'entends, des milliers de lettres qui s'enchevêtrent, méli-mélo indémêlable de sanglots, de corps qui s'enfuient et d'âmes qui se fuient. Il est encore d'autres noms que j'entends. Ils s'appellent amour et joie. Enfouis dans des cœurs pétrifiés, ce sont des vestiges oubliés à raviver, car leur flamme reste toujours là, dans un chant ou une danse endiablée, dans les rires cristallins des enfants, dans les espoirs un peu fous des parents. Il est des rencontres que je fais dans mes rêves. Devant mes yeux défilent des siècles d'histoire et d'illustres inconnus deviennent familiers. Leurs valeureuses traces m'ont précédé et pourtant j'illumine leur marche céleste. Leurs visions m'ont nourri et inspiré et pourtant je les guide avec clarté. Je suis entouré de mes ancêtres. Ils m'appellent leurs précieux trésors. Ils me disent de projeter plus loin encore notre nom comme un fier étendard. Ils m'implorent de répandre le verbe afin que nos récits ne soient pas oubliés. Mes aïeux aux 1000 visages me prennent ensuite par la main avec douceur pour danser la dapké au firmament. Nous voilà dans une ligne droite infinie, à nous serrer les mains et les épaules, à frapper les étoiles avec nos pieds pour faire résonner nos cœurs battants jusque dans le ventre de la terre. Ainsi,
nous dansons ensemble pour célébrer. Notre joie fait jaillir des torrents de lumière et de nouvelles voies lactées. Il est des graines que je sème dans mes rêves. Elles sont minuscules, mais enchantées. Lorsque le désespoir me gagne, je les jette par-dessus mes épaules et soudain des miracles s'accomplissent. Dans le sillage de mes pas, des forêts de cèdres aux racines vigoureuses affleurent du sol aride soudain devenu fertile, comme les piliers d'éternels temples sacrés. Dans le sillage de mes pas, mes cheveux s'écoulent comme des rivières, irriguant un pays asséché par les épreuves et au bord desquelles on vient se désaltérer. Dans le sillage de mes pas, d'immenses coquelicots ornent la terre et répandent leurs graines dans l'air sans craindre pour leur fragile lendemain. Dans le sillage de mes pas, des chants de liesse retentissent sous les ouds chaleureux et des percussions pour saluer mon passage à l'unisson. Moi, la magicienne de ce territoire, enfin célébrée dans toute sa gloire. Dans nos rêves, je suis petite fille semeuse de songes, je suis jeune femme toujours insoumise, je suis vieille dame aux paroles sages. Je suis celle qui cultive l'espoir, celle qui boit à la coupe de l'éternité comme la terre boit la sueur de mon front. Je moissonne face au couchant des collines pour soulager les épaules de ceux qui renoncent et pour inonder de lumière celles qui vacillent. Dans nos rêves, je vous apparaîtrai immense comme une déesse, vêtue d'une prodigieuse tobe brodée à la main. Si le monde vous devient insoutenable, réfugiez-vous dans les pans de ma robe. Je vous protégerai en brandissant l'amour dans un tournoiement d'éclairs rouges et noirs. Je serai votre gardienne sacrée, dépositaire des inestimables trésors d'un peuple que l'on a dépossédé, mais qui n'est jamais prisonnier. Si le monde vous devient insoutenable, accrochez-vous aux pans de ma robe. Nous nous rendrons où le vent nous portera. Nous glisserons sur les océans et les continents. Je deviendrai toujours plus immense. Je m'étirerai aux quatre coins du monde, à l'image de notre diaspora poudrée d'or qui fend les ténèbres d'un jour incandescent pour exprimer son droit d'exister et qui transmet des siècles d'héritage pour les porter jusqu'à de sereins rivages. Dans nos rêves, une vision m'apparaît. Nous jaillirons des flots tourbeux et nous foulerons la terre où qu'elle soit. Elle sera chez nous et en nous. Nous serons libres, vêtus de nos histoires et constellés de nos récits. Nous foulerons la terre, racine et fin de notre errance, et nous la rendrons sacrée. Merci d'avoir écouté Des mots suspendus. N'hésitez pas à vous abonner sur votre plateforme préférée, à vous inscrire à ma newsletter et à suivre ma page Facebook. Vous pouvez aussi me laisser un commentaire sur Apple Podcast pour soutenir mon programme. À bientôt pour un moment hors du temps.